Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yaba anabi Issahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Ti daa pun nya anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini. Ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahi ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam dini n-yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu. Yɛlimaŋli maa bia ka ʒiri maa bia, ka o na bi yaag o noli yɛli shɛli. Anab tuuntali, ka wula ka ti Daanab Muhammadu daa tahi o tuuntali ŋɔ? A daa pun nya sinii ŋɔ silimiinsili ni, Laribu, Biɛŋgbɛhili, pumpɔŋɔ Dagbanli ni, amaa man wum ma. Ŋun lee mali yaa pumpɔŋɔ? Yɛlimi ni Hubal nyɛ a Duuma. Yɛlima. Muhammadu, Naawuni tumo, ŋuni n-ti o lala yiko. Naawuni n-tim Muhammadu na ni o ti nyɛ nambozubo zaŋ ti daadamnim. Domiya! Zalikpan shɛŋa Anab ni zaŋ zali ya m-bɔŋɔ, Miriya ka yi liri paɣiba, di liriya bibihi bee ninkurigu. Tummiya ninvuɣ shɛb ban tuhiya bee n-kariya yihi. A ni nyɛli bɛ ni kɔhiri kasɛti sitɔɣu kam ni da Anab tuuntali sɔŋmi musulinsi sɔŋmi musulinsi. والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب Ti paɣi Naawuni ŋun ti ti nyɛvili ni alaafee dama niriba daa lo noli maa bɛ bi paai shɛba paai daa bɛ ni ku tooi lo noli maa ka niriba naan chaŋ ti niŋ paai noli maa ka mali alaafee din to noli maa ti paɣi Naawuni ni alaafee shɛli o ni ti ti maa ka ti lahi suhiri adua din pahi ayi ti ni ku tooi che n-tam shɛli hali ni ti maŋmaŋ ti lahi kani afa yura nima Naawuni chɛl o taali Naawuni zo o nambɔɣu Naa niŋ asali ni o gbali ni Naa chɛ o gbali maa nyɛla alizanda mahali zaɣ yini ni ŋuni ka niriba Naawuni pii zali Dagbaŋ bee North ka o pili sunna tuun 50s hali ni tam shɛli niriba naan ti yɛn deei o nyɛvuli ka zamaatu maa ti bɛ ti ni bɛ shɛm ŋɔ maa o mini ninvuɣu shɛba bɛ ni daa sɔŋ maa bɛ zaa chaŋ kiyama ni bɛ naan zo bɛ zaa nambɔɣu Naa n-chaɣi bɛ gbali maa nyɛla alizanda bahili zaɣ yini ni bɛ Naawuni wuhi ma bɛ shee alizanda puuni zamaatu maa mi ni bɛ Naawuni guli ti ti Naawuni chɛ ti n-zali yɛlimaŋli zuɣu Naawuni chɛ ti zali yɛlimaŋli zuɣu bɛ ni booni sunna maa pa yuli n-nyɛ li pa yuli n-nyɛ li ka bɛ yɛli di zaa nyɛla sunni la tuma n-nyɛ li ka bɛ booni sunna maa amaa paɣaba ni zaa nyɛla sunna la pa yuli n nyɛli di nyɛla tuma tuma ka a yɛn naan to ka bɔla sunna tuma ka a yɛn to ka bɔla ahli sunni pa a zaŋ a maa yɛn a nyɛla sunna ka di nyɛ ka nyɛ sunna tuma ŋɔ nyɛ sunna maa anabi sallallahu alaihi wasallam o soli a yi doli li o ni chɛ shɛli ti o sahabɛ nima ka sahabɛ nim gba chɛ bin bɛ bi nyaanga ka bin gba bɛ bi nyaanga ni chɛ ti bin bɛ bi nyaanga hali ka ti paai ka a doli lala maa anabi ni pɔŋ bɔŋa din ka booni sunna ni ka booni sunni ni ka booni ahli sunna pa yuli n nyɛli ka mali ti bee jamiya n nyɛli la jamiya ŋɔ ŋuna di yɛn laɣam niriba n bala tuma ŋɔ n nyɛli hali a nyɛ a kɔŋko bi wuhiri ahli sunna a nyɛ a kɔŋko n gbubi sunna maa bi yɛn boli ahli sunna kamani di naani Dagbaŋ zaa fa kɔŋko n daa ʒiya zɔri a kani ahli sunna n bala zuɣu ahli sunna nyɛla pa yɛltɔɣa n nyɛli tuma a zaŋ niŋ tum tuma anabi yɛli kaza ka a zaŋ tum tuma anabi mɔɣi kaza ka a zaŋ tum tuma nyini ka bi booni ahli sunna pa tuma n nyɛli N zaŋ ti suri adua tiri afa di bin daa sɔŋ ka zamaatu maa kpama ni o naan chɛli bi taali naa zo ba dabɔɣu ti ma bin bɛ di ni o naan ti katari ka ti gba tahi ti yaɣa tatariga ti ma bihi bin ka alaafee ni o naan ti ba alaafee tira karɔti zali يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم. Naawuni ni boli ti ya ayuha lazina amanu ya ina bi ti yɛlimaŋli ni man Naawuni ka ti yɛlimaŋli ni darisi bahigu beni ka ti yɛlimaŋli ni anabi sallallahu alaihi wasallam ka dama di n tumo n nyɛ o n dami nyɛ o n tumo n nyɛ o anfiku anfiku mimma razaqnakum dihimiya anfiku dihimiya mimma razaqna binshɛɣu tin tinya ti ni Naawuni tin tinya salima n nyɛli anzinfa n nyɛli daamɔn n nyɛli binwola n nyɛli puzuri n nyɛli binshɛɣu kam a ni yihili anfiku mimma razaqnakum ti ni Naawuni tin tiya aliheri shɛli dihiya li min at-tayyib zaɣ din nyɛ kashi din nyɛ kashi paa mali din nyɛ kashi ka chɛ zaŋ zaɣ biɛɣu na ti duba Naawuni la a koya shinkaafa niŋya dimbɔŋɔ niŋla shinkaafa furi ka dimbɔŋɔ niŋ shinkaafa viɛnyɛliŋga ka a naan niŋ shinkaafa furi maa din ka a yɛn zaŋ yi zaka n-duba Naawuni ni o chɛli min at-tayyib bindiri shɛli laɣ shɛli din nyɛ kashi binwol shɛŋa din yina n wali viɛnyɛliŋga ka nyɛ kashi ka dari ka di puuni anfiku zaŋ ya li n dihi ma Naawuni soli ŋɔ zuɣu zaŋ ya dihi ma Naawuni soli ŋɔ zuɣu maa kasabtum binshɛɣu yi dihi ma Naawuni ti ya li amaa ina n tum tuma ka di yina di zuɣu a ni tum tuma ka di yi ŋɔ na yaa di nyɛla puzuri di nyɛla shinkaafa a chɛlimi ka di kana kpalan pia n bo naa moli kpalan yindi di mi nyɛla irrigation ka a yɛn niŋ ka di kana kpalan pia a yɛn yila kpalan pia maa zaɣ yindi n boɣali n pirigili dibaayi n zaŋ pirigi maa na ti n Duuma Naawuni a bi lahi yɛn zaŋ zaŋ maa ti n Duuma Naawuni a yɛn zaŋ pirigi maa na ti n Duuma Naawuni ni di guma ŋun lee nama ka ŋun lee nam kom maa amaa di mini zuɣu na Duuma Naawuni o ni ku zɔri ti nam bɔɣu ka o yɛla ni di niŋ lala yaa ni yi di paai pia ka di nyɛla irrigation nyɛli to a yɛn yila zaɣ kamani kpalaŋ yindi n pirigili dɛdɛ n zaŋ pirigi maa zaŋ pahi diba maa zuɣu adiini n bala ka zaŋ pirigi maa zaŋ ti n Duuma Naawuni di mi nyɛla saa a komi ka saa mi ka di niŋ kpalaŋ pia kam puuni kpalaŋ yini ka Duuma Naawuni su din nyɛ kashi pa din nyɛ din bi niŋ viɛnyɛliŋga anfiqu min tayyibat din nyɛ kasi mimma kasabtum lala aya ŋɔ maa di sheela ansaar nim zuɣu na ansaar bi zuɣu bi ra'in azib o ti ti lahabali ni bi zuɣu ka di sheela bini ansaar nima o ti ni daa nyɛ pukpariba n mali bini amaa muhajirin bi daa ka binshaɣu O bi kana di ti niŋ ka dabino yina dobi maa na yi maa na ti yɛn yila dobini yilli na bi daa lola mii jiŋa maa ni n ti zaŋ yili dobi n ti zaŋ dobi maa yili maa ni ka ahli sufa bin ka n dira ka bin ka dira bee puhi jɛli ku mi ti gbaai so ka o kana ti zaŋ dɔɣu n fiɛbi dobino maa ka di luna ka o ŋubi ka bi puuni ban di bi ti yɛn maali viɛnyɛlinga ka bi naan zaŋli do binshɛŋa din bi niŋ viɛnyɛlinga din bi bi n zaŋ kana ti gabi maa ni ti deei ahli sufa ka duuma naawuni sisa ayona ya lazina amanu anfiku يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم dihimiya min tayyibat ila suma salima n nyɛli anzinfa n nyɛli puzuri n nyɛli mimma kasa yin tun nyɛ shɛli maa di nyɛ zaɣ viɛla inna allaha tayyib la yaqbal illa tayyiba Duuma na nyɛla na kasi naa o bi deeri binshɛɣu din pa kasi. Zuɣu zaŋya binshɛɣu din nyɛ kasi zaŋ ti n Duuma Naawuni. Mimma akhrajna lakum min al-ard. ومما أخرجنا لكم من الأرض Ni binshɛɣu bɛn yihi ti ya tiŋgbani yaɣa ŋɔ zuɣu, di zaasa a yɛn yihi din nyɛ din nyɛ zaɣ viɛlli mini ka a yihi din nyɛ zaɣ biɛɣu mini ka a yihi din bi niŋ mini ka a yihi Kom maa n chɛya n garigi bi ya di maa di kani ka o zaŋ din bi niŋ maa zaŋ kana ti ka a yihili n zaŋ niŋ kpalaŋ ni zaŋ ti duba Naawuni wallahi habis di ka bɔni habis din ka zaɣ biɛɣu n bala n duba Naawuni ku deei bee a'a a malila liɣiri ka mi li liɣiri ŋɔ nyɛla halal liɣiri liɣiri ŋɔ mi nyɛla haram liɣiri ka a naan yihi laɣ shɛli din nyɛ haram ŋɔ ni a zaŋ ti n duba Naawuni n duba Naawuni jɛli Duuma Naawuni jɛli a ka ti ŋmaala loto bee a n nyɛ liɣiri ni a zaŋli mali sara n Duuma Naawuni jɛli n Duuma Naawuni bɔrila laɣ shɛli din nyɛ kashi miri ka a zaŋ laɣ shɛli din nyɛ haramu n zaŋ ti n Duuma Naawuni o paya ni so ŋun yɛn deei li. ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه Ni amira miri ka a zaŋ zaɣ biɛɣu n zaŋ ti n Duuma Naawuni n zaŋ shinkaafa din bi bi n zaŋ ti n Duuma Naawuni n zaŋ kawana din bi bi n zaŋ ti n Duuma Naawuni binwola dobino di bi zaŋ ti n Duuma Naawuni alihali ka di nyɛla nyini ka a mini so yi mali alikauli o paɣala a bini n ti zaŋ bini tila ata a ku di ka mali ti n Duuma Naawuni n Duuma Naawuni paai ni so yɛn deeli n Duuma Naawuni a Rasul sallam yɛli ti ni n Duuma Naawuni inna Allaha kasama ahlakakum kama kasama arzakakum ni n Duuma Naawuni o pula ti hala kaman o ni pu ti daariziki nim shɛm ti ti a daariziki Duuma Naawuni pulimi ti a di ku gari a zuɣu a gba ku di n kpahi yaɣi di zuɣu ka naan ku a hala zaŋ ti a ni a gbubi lala hala maa lala ka o niŋ o pili ti a inna allaha yuti dunya liman yuhib wa man la yuhib n Duuma Naawuni dunya o tila sokam o boro o tiro o je o tiro chɛfiri o tiro mi ŋun kpɛri Naawuni taali o tiro mi ŋun jɛri n Duuma Naawuni tiro mi wala yuti diina illa liman yuhib amaa adiini ŋuna musulisi ŋuna n gbaagi maa bɛ o ku ti sokam faashee o ni yuri so di zuɣu mi ka a nya ka so mali liɣiri ka a karili ka yɛ ni Duuma Naawuni yuri o la Duuma Naawuni ti la dunia o ni bɔri so ni o ni je so amaa adiini o bi tiri so faashee o ni bɔri so wala yuti diini illa liman yuhib N Duuma Naawuni bi tiri adiini faashee o ni bɔri so o yi ti ti a adiini maa to yin paɣimi n Duuma Naawuni kaman Naawuni yura adiini yɛn chɛ ka a zo n Duuma Naawuni n niŋ binshɛɣu kam ka ku kpahi yaɣi adiini yɛn chɛ ka a ku puhi zuri ka bɔri ni naa maa n-ti a maa ka yili viɛnyɛliŋga Adiini yɛn chɛ ka a yi zaka a liɣiri puuni ka yihili dɛdɛ di paaya ka a yihili ka bi niŋ kɔrinfaani di puuni ni sa ŋun dee mali adiini tam shɛli kam zaasa o binshɛɣu kam chɛla dɛdɛ ka naan yɛra faman ataahu laahu diin fakad utiya khairan kathira n Duuma ni a yi ti ti so adiini to o ti a aliheri din bara Ka naan yɛli ni o po n Duuma Naawuni, Wallazi nafsi biyadi, bɔi mani Adama m po ni so nyɛvuli ni be o nuu ni. La yuslimu mu'min hatta yuslima qalbuhu wa lisanu. La yuslimu mu'min hatta yuslim lisanuhu wa qalbuhu. Mu'min musulmi ku nyɛ musulmi maɣali, fachi o ti nyɛla musulmi. Ni o silli ni o suhu zuɣu ka di zaasa n kana n ti dihi tabili ka dabada n Duuma Naawuni o kɔŋko n-tu ni ti jɛm o, ka dihi tabili ka dabada Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n Duuma Naawuni daanabi n-nyɛ o o daanabi n-nyɛ o. Ka naan wala yu'min ahadukum hatta ya'man jarahu bawa'ika. Yino mi kam ku leei mu'min maŋli. O imaasi ku pali faate faashe o ʒiʒiini taba bi ti niŋ kasi ka chɛ bawaika laribu n nyɛli amaa lariba maa bi daa baŋ di maana duma numa Naawuni daa ti o la jawaami'u kalima ka o mi yɛtɔɣa laribu nyɛla o yɛn tɔɣisira ka lariba nim bi mini shee bi boho ka bi boho ma maana bawaikahu ŋun yɛli ba bawaikahu ka a ʒi yi bɛn niŋ kashi ka chɛ a yoodara a ʒi ni kpee an ya'mana jaarahu min gishihi wa zulmihi ka a ʒi ni kpee ka o niŋ kashi ka chɛ a yoodara ni a zualinsi ninsal zaasa nyɛ mumini ka o ʒi ni kpee bi tiri ka chɛ o zilli ti pa mumini nyɛ o o puhurila jali mumin nyɛla ninvuɣu so man salima muslima bilisanihi wa yadi o zilli ka di niŋ kashi ka chɛ niriba o bi to niriba o ni bi ŋmɛ niriba Di niŋya ka paɣa so daa be Madina n gbubi adiini pam o bi gbihiri yuŋ anabi sallallahu alaihi wasallam o saha ka jɛm Naawuni ti paai tariga ka bi ti ʒiya naai shɛli ka sɔhaba ni yɛli anabi sallallahu alaihi wasallam wee ti fɔŋ ni mali paɣa so paɣa maa bi gbihiri yuŋ ka lahi lori noli pam wee din naɣ bɛ nyɛla o ʒi ʒi di tab bi tiri ka chɛ o zilli anabi ŋun yɛli wa hiya fi naar anabi ni o bɛ buɣum ni wee o puri jiŋli pam ka lo noli pam ka maani sara pam amaa o ʒi ʒi di taba bi bi tiri ka chɛ o zilli anabi ŋun yɛli wa hiya fi naar wee o bɛ buɣum ni Bɛ lahi ʒimi ka bɛ kana ti yɛli paɣa so gba yɛltɔɣa o yɛn o dii ka adiini o dii ka daafiya nim niŋda amaa o ʒi ʒi ni taba bin lee tiri ka chɛ o zilli anabi yɛn hiya fi janna o yɛn bɛ alizanda puuni idan ka di wuhi a nyini ŋun mali ʒi ʒi ni taba ka bi tiri ka chɛ a zilli bi bi ka chɛ a chuuta to nyin niŋ tuuba A yi bi niŋ tuuba to a ʒiishee kiyama din yima maa mi a ʒiishee la yu'min man la ya'man jarahu bawaika ninvuɣu so ŋun di ʒi ni taba bi bi tili ka chɛ o zilli bi bi tili ka chɛ o chuuta to pa mu'min n nyɛ o pa mu'min n nyɛ o o bɛ di puuni Di saha nyɛ anabi sallallahu alaihi wasallam ba ni ninsala ninsal zaasa ku zaŋ haraamu liɣiri n bo haraamu liɣiri n zaŋ niŋ o liɣiri ni ka mali dira ka ti kpi ka chɛli ka liɣiri maa biɛni to ashee di nyɛla binshaɣu din yɛn pahi o buɣum Din yɛn nabi o buɣum ninsal mali haramu liɣiri di haramu liɣiri loto liɣiri nyɛli bee baɣasi luɣu shɛli na ŋɔ chɛfuri n pun nyɛ o gba baɣasi ŋɔ ŋuna ŋɔ chɛfuri n pun nyɛ o na ŋɔ niŋla tuuba haramu liɣiri ka a yi di ka chɛla a nyaanga anabi sallallahu alaihi wasallam niri ka di yɛn shɛli di yɛn bola taɣali pahara a taya zuɣu hali ka duniya tiisi di mi boli ata pa di ka di mali chɛna puuni ka di mali chɛna so a yi zaŋ n boli liɣiri ka di nyɛla halal liɣiri a yi chɛli nyaanga ka bi mali niŋda zaɣ viɛlli di liɣiri paari a mi a yi bo haraami liɣiri ka a nyaanga ka bi mali niŋ binshɛɣu kam di taɣali paari a mi so naa yi chɛli ka a niriba ka mali niŋdi binshɛɣu kam maa zaa di yɛn nyɛla zaa paɣabu nyɛla ataya puuni ka di mali pahari ataya zuɣu kiyama dali nyɛ musulimi nyɛ ŋun yɛn na musulimi zuma a tuma naawuni naawuni ti a laɣa shɛli maa chaɣa a nini tiɣili Alikana kanzun la yifna nintiɣili di nyɛla buni din bi naara amaa a ni yi bi tiri bini a tab shɛli kam asa a yɛn bela hasara puuni duba Naawuni bi mali zaɣ biɛɣu n nyɛhiri zaɣ biɛɣu inna la yamhu sayi'ati bi sayi'a. A ku tooi zaŋ haraami liɣiri ni a mali sara anabi sallallahu alaihi wasallam ni a zaŋ haraami liɣiri a mali sara ni a ka sara n duuma Naawuni jɛli a zaŋ haraami liɣiri n mali sara n duuma Naawuni jɛli a fala so n ti piri pun mali sara n duuma Naawuni jɛli ni ne ni zaŋ bɔra shɛli ka nyɛ haramu ka a zaŋ mali sara n duuma Naawuni jɛli la yamhu sayi'ati bi sayi'a n duuma Naawuni bi mali zaɣ biɛɣu nyaari zaɣ biɛɣu innama yamhu sayi'ati bil hasana o malila zaɣ viɛlli n nyaari zaɣ biɛɣu di zuɣu ka anabi sallallahu alaihi wasallam ka o yɛ hadisi shɛli puuni ni ittaqillaha haythu ma kunt zuɣu yi diba Naawuni luka an be wa atbi sayi'ati al hasana ni ka a mali tuun viɛla n doli tuun bɛ shɛli a ni chaŋ la a ni a puto tamhuha din nyahi li a yi mali tuun viɛla n doli a tuun tuun biɛɣu amaa ka di pala shiriku shiriku na binshaɣu bi nyahi di faashee tuuba shiriku binshaɣu bi nyahi di tuuba faashee bi nyahi di faashee tuuba amaa a yi bɔri a nyini ni binshaɣu kam ka bi niŋ tuuba puuni binshaɣu ka bi niŋ tuuba di bi nyari shiriku shiriki ŋuna shɛhirila tuuba amaa taali kam ka a yi tum ka tum zaɣ viɛlli n duuma naa ni zaŋli nyahi li wa atbi sayyi'ata al-hasana tamhuha wa khaliqi an-nas bi khuluqin hasan ni ka lan be ninsalinima ni hali viɛla Bɛ maa taba ni hali viɛla bɛ nima ni hali viɛla ni ka a chaɣ bi teeg a yɛla a ka a yim o yɛla ni ba zuɣu ti ni nyɛl o yɛla ni o hali ni m-bala o bi ti niriba jilima la paɣaba maa tab shɛli kam zaa sa ka bɛ teeg a yɛla niriba ayi yi tuhi a ka niriba ayi paɣa niriba ata yi tuhi a ka niriba ata paɣa amaa di ni tab shɛli kam ka sokam saɣinda kiyama ni ni o viɛla. Ka daa nyɛla ni duba Naawuni inna al-habisa la yamhu al-habisa a ga ti dari baanjira ka ka ti tooi chicha kom gbaai kom maa na pala baanjira maa zaɣ biɛɣu bi nyɛri zaɣ biɛɣu zaɣ viɛlli nyɛri zaɣ viɛlli zaɣ biɛɣu Sara di kpihila Duuma Naawuni sujee amaa zaɣ haramu liɣiri zaŋ mali sara Duuma Naawuni je li o ku deei o ku ŋmaŋ lihi li amaa zaɣ pihinu 10 cedi 10 pesos ka di nyɛ halali n Duuma Naawuni yɛn deela ni o nudirigu ka nabigiri li ka nabigiri li ka ti galisi hali ka di Uhudu zoli ni bɛ shɛm ŋɔ. Di nyɛ halal liɣiri amaa di nyɛ haram liɣiri ka a zaŋli ka di pa jina ŋɔ zaa na ti duba na o jɛli o ku ŋmaligi lihiri a mi ka di laara zuɣu wala ti teei balo hadis miri ka a zaŋ laɣa biɛɣu haram liɣiri kawura shɛli din bi niŋ shinkaafa shɛli din bi niŋ n zaŋ ti n duba naawuni ni zaka Alihali bi zaŋ ti a, a yi doo so sabili ka o ti yɛn yo a sabili ka zaŋ shinkaafa maa ti ti a ka shinkaafa maa bi a bi yɛn di o zaŋ kawana ti ka kawana maa bi bɛ a bi yɛn di ka wula ka yɛn zaŋ o dama ti yɛn ti duuma Naawuni ka ŋun nyɛ binnamda zaasa duuma ŋun yɛn zaŋ o tima o mi nyɛla kashi o bi diri binshaɣu faashee binyahari din nyɛ kashi wala ti teei bɔbi habis miri ka a zaŋ haramu liɣiri miri ka a zaŋ binshaɣu din bi bɛ zaŋ ti n Duuma Naawuni naam. ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه. Ni yini a yi doli so sabili o dihila a shinkaafa bee o dihila a kawana ka ti labisi shinkaafa maa na shinkaafa furi a ni di a ku di ka nala bi bali maa mi hali ka a ti a ti naan deei li o bi nyɛ zuɣu amaa asilan a bi yɛn deei li ka n Duuma Naawuni ŋun nyɛ binnamdi zaa sa Duuma ka yɛn ti yɛn zaŋ bin furi na zaŋ ti o. Kee ni o deei li ni o ku deei li. Wa'lamu anna Allaha ghaniyyun hamid. Ni o yɛla maa, di pala o bɔrimi. Ghaniyyun Hamid, bundani n-nyɛ o, na so sokam binshɛɣu kam ni paɣiri n-nyɛ o. Binnama zaasa paɣirila Duuma Naawuni, wa in min shay'in. illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Binshaɣu n kani zuɣusaa bee tiŋgbani yaɣa zuɣu faashee bi sibisira Duuma Naawuni wa amaa ina m bi wumdi li. Duuma Naawuni yɛli so binshɛɣu kam ni paɣira wee bindani n nyɛ man Naawuni ni yinima amaa yinim zaasa nyɛla faranima ni man Naawuni. Bɛ yɛn yi la a yi zaŋ mi ti kamani ti faralana lan yanaala la luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. N duuma daa ni yɛn yi kɔrigimi haʒi ni n duuma daa bi bɔri ʒim maa o ni bi bɔri nimdi Naawuni ti zuɣu ka o bɔra di zuɣu naa tima n duuma daa ganiyun bundan nyɛ o wa antum lfukara amaa yino faranim nyɛ ya o ka bukaata yi liɣiri puuni di zuɣu anabi sallallahu alaihi wasallam o ni tim Muaz Yaman o yɛli ba innaka taati qawma min ahli kitab falyakun awwal ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Chɛm Yaman, amaa Yaman nim maa bɛ daa pun mali litaafi nima domin Yahudanim daa Yahuda daa ni ka bɛ daa be anabi Musa anabi Isa daa ni ka bɛ daa be di zuɣu bɛ pun mali n mi litaafi chɛma n ti binshɛɣu piligu a yɛn zaŋ boli ba yaa yɛli ba ni bɛ gaɣisi n-duba Naawuni jɛma shahadatu an la ilaha illallah bɛ dim shahara n di tabili ka dama di duuma n kan tu ni bi jɛmo faashee n duuma Naawuni ka lahi di tabili anni rasulullah mani n duuma Naawuni tumo n nyɛba fa inhum ata'u laka lidhalik fa alihum anna la iftarada alayhim fi amwalihim tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqaraihim. Bɛ saha taaya to n yɛ ba ni dama Naawuni zali farila bi liɣiri puuni ka bi deeri li bi faranim sani n mali tiri bi budanim sani n mali tiri faranima dama Naawuni bi dira bozuɣu o ni deeli buda sani ŋɔ n zaŋ ti fara din yi taa o gba di ka baŋ kaman dama Naawuni bi je o mi binshɛɣu kam malila zalisi o ni zali. O ti imaani Duuma Naawuni, o ku tɛhi Duuma Naawuni tɛha suŋ zuɣu. Bɛ yihila bɛ deela bɛ ŋɔ liɣinim sani n-labisi zaŋ ti faranima ti puuni ka Duuma Naawuni diri li. Ka ti yɛli ni Duuma Naawuni dira la, Inna Allaha ganiyun, o yi ba ka man Naawuni bundani nyɛma, Hamidun, ka binshɛɣu kam paɣila man Naawuni sagbana. Zaa man ma Naawuni ka paɣira, tiŋgbani yaɣa ka man ka ma Naawuni ka paɣira. Bimbilima kam paɣira Duuma Naawuni. Sɔhibu yɛliya, N ni daa mini nahi shɛli ka bɛ yɛn ti bindirigu, ka a nam ŋmaai bindirigu, ka bɛ wum ka bindirigu maa niŋ subhanallahi, subhanallahi, ka bɛ wumdi li bɛ tiba ni. Binshɛɣu n-kani, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbi. Binshɛɣu n-kani faashee di simsila Duuma Naawuni. Di nyɛ ni sira a ti yɛn daa ku jɛm Duuma Naawuni ha. Pa binshɛɣu n-nyɛ li din ŋmanila a yi chaŋ bɔpiɛligu ni nti yaai a nintua n-zaŋ ba bɔpiɛligu maa ni, ŋuni n-yɛn nyɛ li? A yi zaɣisi ni a ku jɛm Duuma Naawuni, binshɛɣu n-kani di bi ŋmani a niŋ binshɛɣu. Malaikanima hali bɛ nya bɛ zaa jɛmla Duuma Naawuni. To nyɛ ninsal ti yɛn daa ku jɛm Duuma Naawuni. Nyɛ mama ka a niŋ, a jɛma bi pahiri Duuma Naawuni, a bi jɛm o di bi fiini Duuma Naawuni. Nyin ka di yɛn pahi. Naa mira, baŋmi Duuma Naawuni Ganiyun, bundana nyɛ o, Hamidun, ka sokam paɣi Naawuni Duuma Naawuni. A yi ku gbihi yiɣisi piligu a yi niŋ binshɛɣu alhamdulillahi n pahi ni so ŋun labisi nyɛvili niŋ ma musulin kam a yi gbihi n ti ku ne binshɛɣu ka a yi niŋ shɛm alhamdulillah a bi mi laribu ka a yɛli Dagbani ni n pahi ni so ŋun labisi nyɛvili niŋ ma domin a tam shɛli a ni doli maa a kpimi maa Tabiʒia dɔ bɛ deela a nyɛvuli ka niŋgbuŋ ŋɔ lee beni ka niŋgbuŋ ŋɔ binshɛɣu yi niŋ din baŋ kaman binshɛɣu niŋ li amaa nyɛvuli ŋɔ di lan kani. Di zuɣu nyɛ nima ni rabbana amatna nasnatayni wa ahayaytana snatayni. Nima na a ku tila kubu buyi ka lahi neei ti kubu neebu buyi ti yino kam ti ni ʒiya ŋɔ bi ku a la yim ka neegi a yim. Ti ba ʒiya ŋɔ di wuhi ti yino kam kpibu yim ni neebu yim. A ni daa be a ma puuni la bɛ daa kɔhi ma a daa ka duna yini. Bɛ ni dɔɣi ma na a yina di zuɣu a kpila yim ka yina yim di guui buyi a yi kpi ka bɛ lahi yiɣisa di ka di yɛn niŋ shɛm bɛ yiɣisa a yi kpi bɛ mi ni yiɣisa Duuma Naawuni o lahi yiɣisa di zuɣu ni Duuma Naawuni yɛli so sokam ni paɣira di zuɣu a yi neei biɛɣu awalan a ni ku yiɣisi zani n ʒi zani alhamdulillah n pa ni zuɣu ŋun labisi n nyɛvili tima ka naan niŋ binshɛɣu kam lusupu adamu ya naai bihi ni la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahu mulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi ahyani ba'da ma amatani an kansila duma naawuni wo konko n nyɛ o o ka nyɛ taa o konko n tu ni bi jɛm ka paɣa duma naawuni ka naan yɛli ni a paɣa na so ŋun leega baɣaya o puhi a naai Din tɔsi a kpɛ ŋɔ a ni bɛ nyu a kpɛ maa di musulimi kam paɣaba ka a zooi Naawuni paɣabu a zinli zuɣu a bi mi laribu to paɣaba na a yi zinli zuɣu Dagbani nyaa ŋuni n nyɛ a paɣa maa zinli zuɣu alihamudulila n duuma Naawuni ni o yi taai ka a paɣi o yi taai bela ka a yi paɣi o yɛn taala din gari lala O mi taai ka bi paɣi o to yi mi din be nyaaŋa o gbaali taai kam ka duba daa yi taai nyin paɣim o o ni taai shɛli o ni taai din gari lala ka niŋ albarika niŋ di puuni amaa mi ka chaŋ duba daa taai bini ka yi di di ka mi laa yɛm taai bɛ a kpaŋmaŋ taai laa paɣima ka baŋ n duba naawuni ŋun tima ka paɣi n duba naawuni الشيطان يعدكم الفقر الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم nduma wani ni ti min anfiku min tɔyibat bin suba a ni ko binshaɣu buzuri salima n nyɛli azifa n nyɛli binwola n nyɛli ni a dihima di nyɛ kashi miri ka a zaŋ zaɣ biɛɣu n zaŋ ti a ni nyɛ binshaɣu Ni a yi bi chaŋ ti mali Naawuni yihili maa, di yi niŋ ka a yi yihi li ka di yaa irrigation kpalaŋ pii kam puuni pirigili ka duuma Naawuni su. Saa mi yi mi ka di niŋ kpalaŋ pii kam duuma Naawuni sula zaɣ yini. Ni a mi ka a zaŋ zaɣ biɛɣu n-zaŋ ti duuma Naawuni ka di nyɛla di nyini gba bɛ zaŋ zaɣ furi ti a ku deei a yi doo so sabili ka o ti yɛli ni bin furi a bee n-deei ka wula ka yi daa ti duuma Naawuni. Ka yɛli, Naa baŋ ka maa Duuma Naawuni, na Duuma Naawuni baŋdi n-nyɛ o, bundani n-nyɛ o, sokam ni paɣi ni paɣi so n-nyɛ o. Ka naan yɛra, Wee ni yɛra maa, Ash-shaytan ya'idukum al-faqr. Anabi sallallahu alaihi wasallam ni lil-shaytani lamma wa lil-malak lamma. Shaytani mala shihibu ka o shihiri di ninsala ka malaka mali shiri shɛli o shihiri ninsala amma lamati shaytani yu'idukum bil fakr yu'idukum bil fakr wa ya'murukum bil fahsha wal munkar nama a yɛ shaytani shihibu maa o yɛrɛ miri ka a ti ai yim yɛrɛ ni a di fara ni gbaaga zaka ka a ku yɛ zaka bo a vahi bɛ bo bo bɛ di puuni a A yi to maa nyɔri di ka a nya bee a yi ʒimi ka no zaŋ a lan kana bee so mali bukaata ka a yɛn yihi a yɛ ka shɛli mi ka a yihi a yi to fara ni gbaaga shɛtɔn ni na vɔsirami naa yi dihi fara ni gbaaga a yi zaka fara ni gbaaga الشيطان يعدكم الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء n'o shihi maa shɛli shɛli nyɛ shɛli bala o zaŋ o nu to a maa lama maa o daa lama nyɛ shɛli bala di ti kana lala yaa ka o yaa bi ka a dihi bi ka a niŋ bi ka a niŋ kaza to shɛtani na o yɛ nayi dihi fara ni gbaaga wallahu yadiku magfira malaika min shibu yaa o yɛra naa dihi maa a yi dihi n duba naa ni paɣa ka naari ba ka niŋ di puuni ka yɛligi a liɣiri maa di lala ka shɛtani mi niŋda malaika nim mi niŋda naa yi ti nyɛ ka a su yɛ naa yihimi zaka sɔŋmi di zaŋ a lana sɔŋmi de a niriba sɔŋmi a daŋ to yi ba shɛtani lam shibu maa bala nyin paɣaba duba naawuni ka niŋ nyin paɣaba duba naawuni ka niŋ shɛtani malaka yɛla ba la ka lahi wura naa doli viɛnyɛliŋga amaa shɛtani ŋuna naa di dihi o ka yɛra a yimdi ya ni ka bi mali chaŋ ti tɔhi bi mali ku yɛ ka a chaŋ ti tɔhi kam ni ti nyɛ zaɣ biɛɣu o ni baligi tahi ka a niŋ amaa zaɣ viɛlli shee ku niŋ naa ti nyɛla nyin bom taɣabu shɛtani sani a yɛ kam shɛli kam zaɣ viɛlli shee a bi tooi niŋdi shee zaɣ biɛɣu shee pam ni lambati shɛtani shɛtani o shihibu maa ni o tuma n bala bom taɣabu ni o Naawuni sani ka o taɣa ka chɛ shɛtani a mi ti nya ka di barigira ka a tumdi tuma n niŋdi aliheri n sɔŋdi a daŋ ka yiri zaka nyini maa ni lambati malak malaika shihibu n bala paɣa mini duba Naawuni ni so ŋun bari laa maa taha ka lahi kpaɣasi ka a niŋda naa ti nyɛla bom taɣabu shɛtɔɣu tab shɛli kama sa o nyɛla ninvuɣu so ŋun bɛ soli ni ŋun guti soli o je naa chaŋ o je naa chaŋ a shɛtɔɣu yɛdukum fakara a yi yihi zaka maa yaa fara ni gbaaga shɛli ŋun yɛlo ni ni o dola tim maa sabili ni o pɔmpi la sabili bi niŋla sabili ka o hahi de yili maa kom maa sabili bi mooi sabili di mooi zaa sa a shɛtɔni yɛdukum fakara shɛtɔni tam nabisi n bala di yɛn chɛ ka o gbaaga ka a bi yiɣisi kama ka di ti gbaaga kiyama tiraari la wa'azi ka ti ti tɔɣisi zaka yɛltɔɣa ka a ba so yiɣisi yɛli ma o ni kpi kamani zuɣu chira ayi m-bɔŋɔ ka afa maa yɛli ma a afa o daa shɛli ka ka ma yɛn n ko n-lu ma yɛli o di nyuri o di ŋmɛri nyɔɣu niŋ n duhi Naawuni bɛ bi ŋmɛri nyɔɣu niŋ n duhi Naawuni ŋun yɛn bi ŋmɛrila nyɔɣu niŋ n duhi Naawuni tam kam ti be yi wa'azi puuni ka yɛli ti ni ti yihi zaka bee man ya ihi ŋun ti bɔhim mini binkɔri zaa o ma lee ku ko n yi pu zuli kom maa yi ku chɛ naai n yihila duba Naawuni haki zaŋ sɔŋ ka yihi tiŋ naa maa haki zaŋ sɔŋ ka yihi bin sɔŋdi maa bi haki n tiba wai ka yaa niŋ binshɛɣu kam ka naan pii ni yɛn pii ti so wai haki nim maa zaasa n yɛn yirimi naawuni yɛn ti shɛm maa n yɛn yirimi poi ka naan yi kpɛ bambɔŋɔ maa ni yɛn pii di puuni ka wula ka yɛn lu ka yɛ yɛ ti di yuun shɛli bi daa ko bi fɔŋ maa ni ŋun daa nyɛ kawuna kpalanpia to o daa nyɛ ŋun daa nyɛ nyɛ so kawai amaa daa nyɛla kala kɔbu ni shɛli Wa di zuɣu man yihirila zaka ka yihiri haki ni maa tira di zuɣu man ti yɛn maa niŋ kukol lu yɛn maa ni o ka o lu haka ti kpi timdiba naa haki ka nyɛ o yɛn naaya shɛm o yɛra ni timli ka nyɛ o yɛn naai shɛm amaa paanu ni fɔmbilim o mili gara Naam. Wallahu wasi'un alim. Wallahu ya'idukum wallahu ya'idukum maghfira. Ka duma naa mi na alkawli na yi dihi ka yihi zaka ka sɔŋ a niriba n sɔŋ ninvuɣu shɛba bin ka so a nyɛ sokam o n chɛni paɣa o yɛn so ŋun yɛn chɛni paɣa paɣa mali liɣiri ka a daŋ ku di ka so dira a mali liɣiri biɛlifu ŋɔ nyɛli biɛlifu ŋɔ nyɛli a daa mi yɛn di binshaɣu di gari o di maa liɣiri a daɣa anabi sallallahu alaihi wasallam yɛliya ni haydul ulya khayru min yadi sufla nu shɛli din tira din bɛ zuɣusaa din gari nu shɛli din bɛ gbunni wabda biman ta'ul a yɛn ti yɛn pilima a ni dihiri shɛba ban dibu nim talahi zuɣu a paɣaba ni a bihi a ba ni a ma bee a ba kani a ba n biɛni bee a ma kani a ba n biɛni fal akrab lil akrab ni naa daŋ bin mirina naa daŋ bin mirina bin ka yɛn dihi poi ka naan yi sambani ti di Di zuɣu a yi di a daŋ zaka a malila naira dibaayi bee a tooi sara a malila naira dibaayi a malila zaka ŋɔ naira ka mali daŋ tuɣubu naira a malila zaka ŋɔ naira ka mali daŋ tuɣubu naira bee a malila sara a malila sara naira ka mali daŋ tuɣubu naira amaa a kuma samba ni zaɣ yini maa ka a mali a daŋ ka a yi ti la a mali dibaayi amaa pam biɛni ka o daŋ o ku nyɛ n di hali o bi puni bia o bɛ yɛn di amaa sambani o bi di naam ti ku tooi yɛli ni a ka laara amaa mi lahi nyɛla zaɣ baŋa baŋa n nyɛli Din yɛn laara maa ni yɛla tɔɔ ŋɔ a yi zaŋ kubo ti a bia sara n nyɛli a yi bahi a paɣa mɔni sara n nyɛli aliheri kam ka a yi niŋ a yiŋa sara n nyɛli ka tiri pam lahi mali yɛltɔɣa shɛli nyɛma a mini so ʒiya ka o mali bukaata ka a kpuɣili ti o sara n nyɛli sara lana ka bi tira a mini so gba ka o mali kom ka ka a tooi kom ti o sara daa ka bi tira bi duɣu bindirigu ka a zaŋ za so bini sara daa ka bi tira binshaɣu ka ka yɛn niŋ ka di ka anfaani di zuɣu larabawa tiŋa ti ni mi ti ʒe Saudiya a yi kana ka bi ti laɣim diri bindirigu pa so yɛn yɛla lirila maa n bɔŋɔ bee afa maa n bɔŋɔ pa so yɛn yɛla Pa so yɛn wuhi a ni mama a mi ŋun yɛn gbubi shinkaafa bee ʒɛri n toori niŋdi ya ŋun yɛn toori niŋda ŋuni n niŋ biri ŋɔ ka lahi bɔri laara a ni duɣi gba a mali di a ni tooi tooi a mali di laara ŋun yɛn toori tira n ti ka a ti nyɛ ninvuɣu shɛba bin nyɛ ninvuɣu zaa nimaa ka o yɛn ʒiri ka o mini ba di Zuɣu a ni na kpɛ hidima maa saraka maa nima pa yoli n nyɛli so kpɛbu naani ni ka o taai liɣiri Naawuni taai biri naai a ka laara amaa niŋma ka bɔra sa nyɔ dubu Naawuni sani di maa nyɛ laara dubu Naawuni sani ka lahi nyɛ yu viɛlli a niriba sani zuɣu dubu Naawuni wula ka o yɛli والله يعدكم مغفرة منه وفضلا ka dubu na yi ti laaya o niŋ alikauli wanchɛm paɣa ka walfadla ka lahi na paha n paha anfik yamna adam anfik unfik alayh nyina adam bia dihima ni diha anfik unfik alayk dihima ni diha a yi kobo ti so duma na yɛn tari kobo pia ka daa ni kpari la zaɣ kiyama A daa 10 cedis a ti dira n duma na ta 1000 cedis ka chaŋ 1000 cedis maa zaŋ sɔɣi kiyama ni a dihi ma wa diha ka chɛ paɣa ka paɣa wallahu na yɛn duma na wasi'un alim o ba sami yɛli nya binshɛɣu kam kam a niŋda naawuni zuɣu ka a niŋ o mi kam a niŋda dunia zuɣu ka a niŋ o mi mi ka a niŋ shɛli ka yɛn daa sɔŋda duma naawuni la a bela zaɣ viɛlli o mia zaɣ biɛɣu ka a nyɛ o mia o yihi lahi yindi a yi bɔ yi bɛ hali kam ni zaɣ viɛlli nyɛla bee zaɣ biɛɣu ka a sɔɣiri di yina وما تكن عند امرئ من خليقة وإن خالها ترفع على الناس تغلبي أي برا يسوع بشكل من ديرك بيجري an gba ʒi naa mali imani an gba ʒi naa maa ni bi sunsuuni ka nyɛla to pusi naa bɛ di yina ka nyɛla munafiki di yina ka di bi nya a yɛ ni bɛ naa wo ka nyɛla ni bɛ to ma a nyɛla lori la suwa daa yifini zuɣu Qur'an yɛli ba pam ومن الناس من يعمل من يؤمن على حرف ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابته خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. ala liri ŋɔ zuɣu di pala o ti yɛn naawuni yɛn maani n jɛm ŋɔ zuɣu ka n doli ŋɔ o yi nyɛ liri maa ŋuna o yi gbaara di ŋuna sodoo bɛni di zuɣu shɛba bɛ ka bi doli kpamba bee n doli afa nima ka di pala adiini ŋɔ zuɣu ka o dolo o nyɛrimi su o daari furi o bi nyɛ su o ku dolo o yɛrimi zuri niŋ o daa yihi o bi nyɛ su o ku dolo wallahi o nyɛ ko o bi yuri na afa ŋɔ maa fa in asabatu itma'anna bihi ali o nyɛli ŋuna suhudoo bɛni amaa o bi nyɛli ŋuna an yɛ ko na wa afa ni ŋuna bi niŋ kaza bi niŋ kaza la ka ba ti gba naawuni dolila naawuni bi ka dola afa maa ni a nyɛ zu a ba mini a bia maa bindi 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 shɛm maa zaasa buɣum yɛn nyoya kiyama domi haram ka bi diri maa a ni zu binshaɣu maa zaasa buɣum ka a zu maa Dole niri Naawuni zuɣu, dole niri o doli anabi zuɣu, dole niri o gbubi adiini zuɣu, ni ka a doli niri doli nini nyɛli di zuɣu ka saɣim so bin gbaagi kiyama bin gbaagi doo ka ti lahi gbaagi kiyama chɛya ka ti gbubi Naawuni gbubi Naawuni doli Naawuni yɛlimaŋli. Anabi shɛba daa dolimi lala suri ŋɔ puuni noo ka noo daa yɛlli bi gba daa doli anabi n bori alizanda o yi bi nya a ni nyɛ ka o lamya o ti nyɛ ka o kana ti sani bi ti zaŋ o paliya dunia puuni ka a ku nyɛ o mila ninvuɣu maali la ka di nyɛla ala harfi فإن أصابته خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه حسنة في الدنيا والآخرة to na asara duniya wakati ya kiyama pahi ma bɛ kaba ti gbaabiri n dole nira o dole sunna o dole nduba naawuni o ʒini yɛ maani zuɣu ka a dolo bi ka ka ti do na nyɛ zu ka tolo bi niriba ka yɛrɛ niŋ a gbuni vi na zo sina bɔ na ni ti ka tari yo na ti de ti ibada na'am. Wallahu wasi'un alim. Nduba na wasi'un nduba na maŋsim dilin gari binshɛɣu kam nduba na maŋsim niŋ binshɛɣu kam na do a niŋ binshɛɣu kam nduba na nduba na nuuni malaka nim bin sabili mi. Amri imani Naawuni zuɣu ka a niŋ malaika nim sabili mi di ku beni wallahu wasi'un alim ni ŋuna baŋsim di yɛlim pam baŋdi n-nyɛ o ka o baŋsim ka di yɛlim pam kam ka a niŋ na di bɛ ni ŋuna Naawuni ka o nini malaika nim sabira naam. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. يؤتي الحكمة من يشاء دوما Naawuni ni ŋun tiri hikima o ni bɔri so. Hikima maa afa afa nim tiri baŋsim di fasara n zooi alhikima shɛbi yɛla annubuwa annubuwa anabitali alhikima baŋsim din nyɛ n Duuma Naawuni baŋsim din ʒɛya n tumdi Duuma Naawuni tuma o daadam tuma alhikima hikima nyɛla ka a baŋ bɔŋɔ di zuɣu shee n bɔŋɔ din bi tuhi shee n bɔŋɔ di ka bɔni hikima hikima shɛba yɛn ni hikima dini nyɛ n Duuma Naawuni ni ti so Kur'aani ka o ni kɔhira hada o ti o hikima hikima di nyɛ fikihu baŋsim puuni afa nim booni hikima aka to suratul ahzab n Duuma Naawuni yɛli anabi paɣaba ni bi karima o ti kunna maa yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. واذكرن في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. واذكرن ما يتلى ni bi karima anabi ni kari yɛltɔɣa shɛli tiriba o tiriba wal hikma din nyɛ sunna anabi sunna shɛli o ni daa baŋsiri o paɣaba duu bi karili wuhi niriba. Di zuɣu kpɛŋɔ ŋɔ bi bolila hikima la sunna di sunna afariya di maana zooya pam yɛltɔɣa woligibu yɛltɔɣa milisi adiini zaa booni hikima amaa hikima din yɛn di kpali kpahi nyɛla annubuwa annubuwa anabitali ni ŋun tiri anabitali o ni bɔri so ŋun tiri so karim baŋsim o ni bɔri so ŋun tiri sa yɛltɔɣa mɛsi o ni bɔri so wa man yuta al-hikma n dubu daa yi ti ta baŋsim ka a woligi yɛltɔɣa biɛla biɛla n bɛ di zaashee nyin baŋ ni o ti aliheri din bara amaa a yɛli di bɔŋɔ wa ma yuzakkaru illa ulil albab pam bi teeri li kamani aliheri shɛli a ni nyɛ ma Naawuni ti a Liɣiri nyɛli Naawuni ta, nam nyɛli Naawuni ta, puɣusi shɛli ka bi tihi bɛ Naawuni ta, alaafee Naawuni ta, niriba pam bi baŋ li o maa yadhakkaru illa ulul albab pam bi teeri li faashee ninvuɣu shɛba bin mali hankali bi hankali tum tuma bi mi kadama di n Duuma Naawuni zali kaza ka paɣi n Duuma Naawuni ni ti ti shɛba tiɛma ti nyɛ musulimi anabi alayhi salatu wa salam o yɛliya Ni tab shɛli Duuma Naawuni ni ti a aliheri ka a niŋ alhamdulillah ni o ti a din gari a din be a nuu maa o ti a gari lala di zuɣu tab kam a nya aliheri a paɣi na Duuma Naawuni ka Duuma Naawuni ti a din gari din be a nuu ni maa amaa mi ka a nya aliheri ka ti a ni a yɛm bee a yɛltɔɣa milinsi bee a ni neesim ti a na Duuma Naawuni ti a. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab ni so bi teeri ti bɔŋɔ nima maa faashee ni bi naan ni chɛ shɛba hankali ka bi tɛhira kaman kaman nyɛ ni a ku tooi naai maa anfaani di pa nima naan taai a ku tooi nyɛ binshɛɣu faashee nima naan taai nima naan yi bi taai binshɛɣu a ku tooi nyɛli di tom chɛ ka a ti mi lala to tom ti maa di wuhi ni a baŋ soli n zaŋ binshɛɣu kam zaŋ ti nima naawuni a yɛ ka nima naa ka o lahi pahira zo nima naa bɔri ni o ta ka a paɣi o mi di zuɣu ka anabi sallallahu alaihi wasallam yɛla ni ninsal yi vooi kom ka niŋ alhamdulillah nima naa lahi pahiri a mi a yi vooi kom ka niŋ alhamdulillah nima naa lahi pahiri a mi ni'ima di nyɛ musulimi kpaŋ maa maŋa ka a bɛ ni ulul albab. ban hankali tumdi tuma ka a teeri Duuma Naawuni nɛma yɛla ka paɣiri Duuma Naawuni Duuma Naawuni o ni ti ka tari Duuma Naawuni deei ti ibaada ni a zomsi nambɔɣu zuɣu nyɛ ti piligu Duuma Naawuni ti suhiri o din niŋ dɛdɛ Duuma Naawuni zaŋ zomsi nambɔɣu ti mi ni sarigi shɛli o zaŋ zomsi nambɔɣu Ti mi saha shɛli o zaŋ zuɣusi bɔŋɔ ti paɣiri n duba Naawuni. NTV o taɣa bi ŋmahiri maa bi kpɛmi n bɔŋɔ ŋuni kana ni o ti nya ti ni pɛ tabisi maa shɛm ni bi ni ŋmahiri shɛm duba Naawuni sɔŋ ma Naawuni sɔŋ ma bi sitɛsi maa na naa baɣa di puuni o mi o tumtumdiba afa ʒino o mi o tumtumdiba na naa baɣala zaɣ yini naa n guli ba ka chɛ sarati bi kpatɔɣa maa naa n guli kpatɔɣa maa tiba Bɛ chɛri kam nima naa gbubi ti sarati nima naa niŋ abaka ni bɛ state maa puuni bɛ ni yɛn ni yɛ shɛli naa chaɣiri gani ni maa ni nima naa chaɣiri gani maa ni fatiha sɔla di jiranbiisa laɣim tamali afa nim zaasa n laɣim security council zaŋ chaŋ tafsiri ŋɔ ni binshɛɣu kam ti yɛn niŋ ka suhudoo beni ti kpaŋ ti maŋa ka suhudoo beni ka lee ni ti yɛlimiya noosi mask ŋɔ maa ni yi kpaŋ maŋa ka yi niŋ li ni dɔri maa na bi chaŋ di na beni di zuɣu ti yi kana sokam a yi chaŋ ŋun yɛlimi o niriba sokam ma niriba maa tiba kpɛm pam na n tariya n taritimi yuunso taritimi afa daawula taritimi afa abdu naa taritimi bi niŋda afa wudu tariti bi so bi niŋda n ko ku tarisi thousand binshaɣu ka n ko ti bi niŋda di zuɣu so ni ti yɛli ma ni ka ti sokam maa niŋli di zuɣu naa ni ti ka tari afa naa chɛ o taali naa zuɣu na bɔŋɔ ti ba bia bi ka alaafee a ti ba alaafee afa seeru doctor abdulaziz afa abdulrazak mualima naa ti ba alaafee naa ti ba alaafee bi mi bɛra ka bi dɔri bi puuni sambani ni bi naa chɛ bi alaafee naa ti ba alaafee ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رمضان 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 يا حبيب إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yab anabi Yisahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Ti daa pun nya anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini. Ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahi ka alaafee. Sɔŋ ma a suhu tiŋa, ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam, dini n-yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu. Yɛlimaŋli maa bia ka ʒiri maa bia, ka o na bi yaag o noli yɛli shɛli. Anab tuuntali, ka wula ka ti Daanab Muhammadu daa tahi o tuuntali ŋɔ? A daa pun nya sinii ŋɔ silimiinsili ni, Laribu, Biɛŋgbɛhili, pumpɔŋɔ Dagbanli ni, amaa man wum ma. Ŋun lee mali yaa pumpɔŋɔ? Yɛlimi ni Huubali nyɛ a Duuma. Yɛlima. Muhammadu, Naawuni tumo, ŋuni n-ti o lala yiko. Naawuni n-tim Muhammadu na ni o ti nyɛ nambozubo zaŋ ti daadama. Domiya! Zalikpan shɛŋa Anabi ni zaŋ zali ya m-bɔŋɔ, Miriya ka yi liri paɣiba, di liriya bibihi bee ninkurigu. Tummiya ninvuɣ shɛb ban tuhiya bee n-kariya yihi. A ni nyɛli bɛ ni kɔhiri kasɛti sitɔɣu kam ni da. Anabi tuuntali sɔŋmi musulinsi.